la bête. En amour, l'homme est la souris, pour qui toute femme est la chatte. Le sot ne voit pas l'ongle gris sous le doux velours de la patte. Il pompe, le pauvre imprudent, la chair moiteur qui l'arrose, sans songer qu'une horrible dent est derrière la langue rose. Je vous le dis en vérité, savant, philosophe, poète, on s'emplit d'animalité en se frottant à cette bête. La femme sur qui les soupçons aiguisent leur âpre souffrance n'est qu'un abîme de frissons où s'engloutit notre espérance. Depuis l'orteil jusqu'aux cheveux, toute femme est une aspasie, disant, moi, l'amour que je veux, c'est un amour de fantaisie. J'ai toujours un nouveau désir dans mes veilles et dans mes sommes. Je suis la mouche du plaisir, papillonnant d'homme en homme. Le mal que j'ai convoité, je l'aime jusqu'à concurrence de nos deux nuits de volupté et puis mon amour devient rance. J'ai dans le crâne un réservoir de larmes, fiche caprice. Pour bien manier le mouchoir, je n'ai pas besoin d'être actrice. Ma poitrine est un arsenal où pendent cris, soupirs et plaintes, si bien doublé d'art infernal qu'on s'englue à mes douleurs feintes. Ainsi le sexe féminin se dessine dans ma pensée. Magique, doucereux, bénin, le cœur sec et l'âme glacée.